debate, digdi sa GB, garantisadong baleta. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Kami po sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. kasabay si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Headlines, mga tugang kan mga bareta. Pontifical Concelebrated Mass sa anibersaryo kan coronation. Asin pagdebosyon kan Our Lady of Salvation sa Horoan Parish. Papanginutan ni Cardinal Advincula. Albay Provincial Health Office may abiso sa publiko manungod sa naglalangkaw na kaso ng dengue sa probinsya. Tulong aldaw na baby mama and family fair formal nang binuksan kasudma sa Ayala Malls, Legazpi City. Albay PNP nagpagirumdom sa publiko na maging responsable sa pagkrear, paggamit asin paghiras nin AI-generated images na nagpapahiling na nakasulog nin uniforme nin pulis. PNP mahigpit sa mga lakdang sa paninimbagan kan mga pulis sa endang mga badil. Kaso laban sa mga nasa likod kan bugaw setup laban kay ES o Executive Secretary Ralph Recto, ipigpreparar na resolusyon posibleng ipaluwas sa masunod na semana. Mga empleyado na naaksidente asin nagkahelang sa trabaho dahil sa maraot na panahon pwedeng makakuha ng benepisyo sigon sa Department of Labor and Employment. House Prosecution Panel ipipresentar ang PSA officials para patunayang fictitious ang tinauan kan confidential funds. Sa ibang nasyon, 8 person naggadan sa pagbagsak kan chartered plane sa Western Alaska. Baretang sports, NBA star Jimmy Butler nagpuuna gilayon magkaigwanin workouts. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal, papanginutan po ni Cardinal Jose Advincula, Arsobispo kan Manila, ang Pontifical Concelebrated Mass adyan alas 9 nin aga sa shrine kan Our Lady of Salvation, Horoan, Tiwi, Albay. Ini parte kan celebration kan Feast of the Queenship of Mary, asin ang pagkumemorar sa ika-250 anibersaryo kang debosyon sa Our Lady of Salvation, asin si ika-50 anibersaryo man kan sa iyang coronation bilang patron kan diocese kan Legazpi. Katakod kay ni piging ganyar ni Horoan Shrine Rector and Pastor Reverend Father Joseph Salando ang mga paratubod na makisumaro sa selebrasyon. Magigramduman ang historic celebration sa enduring faith kan generations na nagtitiwala sa maternal intercession kan mahal na ina. Naglauman si Father Salando na may mga magpapadagos ang Our Lady of Salvation na magpapagirumdum sa gabos na mantiniron ang pagiging faithful na may paglaom asin pagkamuot. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Dain na paghalaton na maglala kung may namamatayan na mga sintomas. Ini ang abiso kan Albay Provincial Health Office o PHO, manungod sa naglalangkaw na kaso ng dengue sa probinsya. Sigon sa opisina, kaibahan sa mga sintomas kan helang an kalintura, pagpapantal, pagkalibong o pagsuka, asin pagkulog nin lawas pati na nin mata. Kung malala na ini, pwedeng maka-eksperyensya pasintabi po sa mga nagkakaon ang pagkulog kan tulak, pagsuka, pagdugo nin gilagid o dungo, pagsuka nin dugo, presensya nin dugo sa pagbawas asin panluluya. Sigon sa APHO, kung namamatayan ang mga nasabing sintomas, tulos na magpakonsulta sa healthcare workers asin dai maghadit dahilan ta may PhilHealth package kung in kaso kinakaipuhan ng bulungon sa ospital. Mga tugang pinanginutan po kang 97.1 OK FM Legazpi, ang formal na pagbubukas kan tulong aldaw na Baby Mama and Family Fair kasunma Agosto 21 sa Ayala Malls, Legazpi City. Personal ining binuksan ni OK FM Station Manager as in Project Head Mark Anthony Dinglasan alias Sugar Asukar. Kaibahan man si Pita Pacres bilang representante ni PBN Broadcasting Network President Brenda Luxin, Nasrin Ismail Garbin bilang representante ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail, Marcia Natalia Simsiman kan PhilHealth, Dr. Francis Gerald Gomez kang Legazpi Health Office at ni Bapa. Sa iyang mensahe, pinasalamatan din ng Lasan sa iyang mga
ang sa iyang namaaram nagum na si Maria Victoria Gracia Martinez Dinglasan. Umas midbid na DJ Toyang na inot nang nagkonsepto asin nagbilog ka na sabing proyekto para sa mga ina asin mga kaakian. Sa mga masudol na aldaw, apera sa mga seminar asin show, bidaman ang mga nasa 16 na exhibitors na nagpartisipante sa fair. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpagirumdom ang Albay PNP sa publiko na maging responsable sa pagkrear, paggamit asin paghiras nin AI-generated images na nagpapahiling na nakasuulog nin uniforme nin pulis ang sarong individual. Sa abiso kan Albay PNP na pinamamayuhan ni Albay Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, pwedeng gamiton ang mga litratong binago gamit ang artificial intelligence para sa creative, educational o entertainment purposes. Alagad dai ini dapat gamiton tanganing manloko, mang-impersonate o makadanyo sa siisay man. Dagdag pa kan kapulisan, pwedeng magdaranin silang impormasyon o impresyon ang paggamit nin police uniform, identification asin iba pang official markings, nagarilihitimong pulis ang sarong individual o may koneksyon ang Philippine National Police sa sarong aktibidad. Tinawan doon kan Albay PNP na daing nagiging exempted sa existidong leyes ang si isay mana magamit nin AI-generated content. As in, pwede ining mag-antos sa civil, administrative o criminal liability, depende sa sitwasyon. Mga tugang 20 na deputized traffic enforcers sa probinsya ng Albay ang ipinasairarom sa refresher training kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO kan nakaagihalaw. Sigon kay APSEMO Head Bobby Cristobal, kay bahan sa mga partisipantes ang mga deputized officers hali sa Philippine National Police pati na mga volunteer group arog kan nagkaisang bantay bayan ng Pilipinas Incorporated. Sigon sa official, maabot kan training na ma-update ang mga enforcers sa Provincial Traffic Ordinance, ang Provincial Traffic Safety Code, pati na ang presenting traffic management policies, procedures as in enforcement protocols. Tinawanin doon sa nasabing training ang importansya kan tamang proseso sa pag-arestar, pati na ang tamang asal o decorum kan mga traffic enforcers mantang pigigibo ang sendang responsibilidad. Nangingenot pa man giraray ang probinsya ng Albay na may pinakahalangkaw na immunization coverage na nagpapadagos na 2026 Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRSIA sa Rehiyon Bicol. Sa ipinalawas na partial and unofficial quick count kan Department of Health o DOH Bicol kasaudma, Agosto 21, nasa sobra 110,000 na mga kaakian sa probinsya ang nabukahuna o nabakunahan o kapareho nin 83.32% kan sobra 132,000 na target ng mga aki. Sumunod digdian Masbate na may 72.56% Catanduanes na may 59.42%, Camarines Sur na may 56.53%, Sorsogon na may 55.55%, Camarines Norte na may 52.88%, Asinaga City na may 47.23%. Sa bilog na rehiyon Bicol, sobra 413,000 na mga kaakian o 63.91%, kan sobra 647,000 na mga kaakian ang nabakunahan sa nagpapadagos na MRSIA kan DOH. Question po kan publiko ang Department of Environment and Natural Resources o DNR sa pagdistribute kay ninin 1,568 nin mahogani sa Bakakay Albay dahil ta sa sadiring pag-aadal kan ahensya alien species o nakakaapekto ini sa mga kataraid na
puonin kahoy. Magigiramduman sa post kan ni Bakakay Municipal Mayor Noki Bombales, nagtagaman Dinard, Bicol, nin Conservation and Development Division, nin 2,205 tanom, nin Kopang, asin, 1,568 mahogany seedlings para sa mga residentes kan Bakakay kan Agosto 14. Mientras sa pigoturo kan Philippine Biodiversity Strategy kan ahensya ang large leaf mahogany bilang alien species na pwedeng kompetensya sa mga katutubong kahoy sa natural forest. Pinag-question man kan anahensya kung anong ecological assessment ang naging basihan sa pagpili kan mahogany sa Bakakay, asin kung pinagkonsiderar kan DNR ang nasabing native species sa Manuan. Pig-inganyar ni Obispo Bong Bailon kan Diocese kan Legazpi sa bahagi kan Diocesan Commission on Youth. Ang gabos na parokya, eskwelahan asin mga youth movement sa ika-43 na Diocesan Youth Marian Pilgrimage o DYMP sa Oktubre 3, 2026, Sabado, alas 4 nin aga sagkod alauna nin hapon. Sa Diocesan Circular Number 25, Series of 2026, ang tema kan DYMP, ngunya na taon iyong anyang hearts, a flame like Mary, blessed, nurture, and send forth, na nangangapudan sa mga hobenes na paghurup-hurupan ang kasimbagan ni Maria sa biyaya kan Diyos. Masunod sa tradisyon na ruta ang pilgrimage, magpoon sa St. Carlo Acutis Quasay Parish, Barangay Nagatiwi, papasiring sa Parish and Diocesan Shrine of Our Lady of Salvation, Barangay Huruan, Tiwi. Bilang preparasyon, magkakaigwanin facilitator seminar workshop sa September 2, 2026 sa St. Gregory the Great Minor Seminary, Panal, Tabaco City, alas 8 nin aga. Piginganyar ang mga parokya nin eskwelahan, asin eskwelahan na magpadara nin dai mababa sa duwang representante, hale sa youth organization. Oras Pilipinas. 18 minutos makalihi sa alas 7. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado lokal, ipigbubusol po kan Barangay Binitayan sa Daragalbay, asin Barangay Kabayanihan sa Baguio City, ang pagbilog nin sisterhood relationship matapos mapagtibay ang sarong joint resolution kan nakaging aldaw. Nagpo ng koordinasyon kan duang barangay, kan pilion kan mga opisyal kan Binitayan asin Kabayanihan bilang saro sa saindang benchmarking activity destinations kan Pebrero 12 ngunya na taon. Maawot kan sisterhood na mapakusog ang pagbalyonin kaaraman asin kasanayan sa administrasyon, legislasyon, ekonomiya asin technical na aspeto, pati na ang kultura, turismo, lokal na negosyo, pag-aataman sa kapalibutan, katrangkiluhan sa disaster preparedness asin resilience. Kaibahan man sa susunodon kan duwang lugar ang pagpapakusog kan turismo asin cottage industries sa duwang barangay. Ang sisterhood asin twinning arrangement ang basado sa Ordinance Number 42 Series of 2008 kan Baguio City. Itatagama kan lokal na gobyerno Canaga City an 1 milyon pesos ang donasyon hali sa angat buhay, hali sa angat bayanihan run sa syudad kan nagaaging aldaw para sa pagpapakarhay kan Resource Center for the Blind. Sigon kay Naga City Mayor Lenny Robredo, para kaini kaibahan sa plano ang pagpapakarhay kan Resource Center for the Deaf, kung sa inigwan na siya nin listahan kan mga kinakaipuhan na kagamitan para sa pasalidad. Dagdag pa kan alkalde na mahagad man sinda nin mga kinakaipuhan na kagamitan para sa Resource Center for the Blind, hali sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Para naman sa Resource Center for the Deaf, makikipaghuron ang syudad sa Rotary Club of Marikina na nakatalaan na magtabang sa pagtataonin mga kagamitan para sa nasabing pasilidad. Mga tugang Oras Pilipinas, 20 minutos makalihi sa alas 7. ang mga bareta sa DCGB Bareta Alas 7 masunod. Makalipas lang kan mga patalastas. Suramiras po, baka manalo cash. Sa Ginuma na, Ginebra na, Ginstanalo promo na. May 5 winners ng 1 million cash. At over 100 million in cash prizes ang ipamimigay. Bumili ng Ginebra San Miguel and other participating products. Tingnan ang ilalim ng Selyo Cup para sa Seth Manalo. At i-claim ang premyo sa partner redemption stores o sa salesman nationwide. Cashali na!
Promo runs from July 16 to November 15, 2026 per DOH FDA CFR permit number 0648 series of 2026. Drink responsibly. Hinebra San Miguel. Huwag kalimutang tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Hinebra products para sa chance manalo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DZGB Barreta alas 7. Kung nagantabay, mga tugang sa DCGB, ini po ang DCGB Barreta alas 7. Oras po sa bilog na Pilipinas. 22 minutos, makalihisan na alas 7. Bareta ngunyan sa lado nasyonal, mahigpit po ang Philippine National Police sa mga lakdang sa paninimbagan kan mga tauhan kaini may kinaaraman sa bako maray na pagsaray kan sa indang mga badil. Katuyuhan kan lakdang na malikayan ang pagkakaigwanin access kan mga aki asin iba pang bako autorisadong tawo sa mga badil na inisyo sa mga pulis. Sigon kay PNP Chief General Jose Melencio Nartatis Jr., sinugo niyan mga commander sa bilog na nasyon na pagirumdumon ang gabos ng mga tauhan kang pulisya na maging responsable sa pagsaray kan mga badil, lalo na konsinda naka-duty asin nasa harong. Gigibuhon ang nasabing pagirumdum sa panahon kan mga unit briefing as information kan mga pulis. Nagpahayag man in support ang PNP sa mga estriktong paninimbagan sa mga may sadiri kan badil kung saan sinabi pa kaini na sarong non-negotiable ang bagay ang responsabling pagtago nin badil. Posibleng iluwas na sa masunod na semana ang resolusyon sa ginibong investigasyon ka National Bureau of Investigation o NBI. May kinaaraman sa honey trap laban kay Executive Secretary Ralph Recto. Sigon kay NBI Director Melvin Matibag, ipigpreparar na ninda ang mga kaso na isasangat laban sa mga nasa likod kaini sa pagsasabing magkakanigo ang mga ebidensya na kapot nindangunyan. Mientras tanto, pig-irerespeto naman kan NBI ang nainot na pahayag kan Office of the Ombudsman na pigha dita ninda ang pagtinir sa ibang nasyon kan mag-inang Senator Loren Legarda as in Representative Leandro Leviste. Nagpagiromdom mga tugang ang Department of Labor and Employment sa mga obrero na pwede sindang makakuanin benepisyo asin tabang in kaso magkahelang umaaksidente na may kinaaraman sa trabaho sa tahaw kan maraot na panahon. Sigon sa Employees Compensation Commission, sakop kan compensation program ang aksidenteng nangyayari mantang palaog o pauli hali sa trabaho. Kasabay digdian mga insidente na nadalinas dahil sa dumog na tinampo asin na disgrasya sa mga bukas na manhole. Makakaresibi man ang private employees nin benepisyo siringkan tabang pinansyal na nagiserbing kasalida nin sweldo mantang dai makapagtrabaho dahil sa work-related na aksidente. Pwede man na makakuanin reimbursement para sa sagkod sa 60% na gasto sa pagpapabulong asin medical consultation. Iprepresentar kan House Prosecution Team ang mga opisyal kan Philippine Statistics Authority o PSA sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sigon kay House Prosecutor Terry Ridon, initanganing patunayan ang mga aligasyon na fictitious o gibo-gibo sana ang mga individual na natawan kan confidential funds kan Office of the Vice President. Sigon sa kongresista kasabay sa mga opisyal kan PSA bilang mga testigo sa aligasyon kan misuse of confidential funds dahil sila
ang nagigibo kan pag-aadal asin ibinulgar ini sa House Inquiry. Nagbutwa na ang mga pangarans acknowledgement receipts. Siring kan Mary Grace Piatos, Milky Sequoia, asin iba pa na dai namundag, dai kinasal asin dai nagadan sa Pilipinas dahil wara sa mga record kan PSA. Enot nang ipinahayag kan kampo kan Vice Presidente kan Pebrero na nakahanda sindang ipaliwanag ang paggamit kan mga alias para sa confidential funds, siring kan kinukustyong receipt na Mary Grace Piatos na hawig sa sikat na brand kan chichirya asin restaurant. Mga tugang milyon-milyon pesos po na multa ang pwedeng hampangon kan mga kumpanya na day masunod sa ley sa pag-recycle asin pagbawas kan plastic waste. Sigon kay Palace Press Officer Jose Claire Castro, may 55 kumpanya na pinadarahan ng Shokos Order dahil dai nakakasunod sa saindang obligasyon sa ilalong kan Extended Producers Responsibility o PERA Law o EPR Law. Sa ilalong kang ley dapat mabawi asin ma-recycle kan mga kumpanya nagagamit in plastic packaging anday mababa sa 60% kan sa indang packaging waste. Kadagos manapig-alalan kan dinar sa pagi kan pag-audit ang dakol na basurang na-recover sa kada kumpanya. Dahil mababa sa 5 pasyente ang nagadan sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI dahil sa leptospirosis kasunod kan pirang simana ng mga pag-uran asin pagbaha dahilan kan habagat. Base sa datos kan ospital, magpuon kan Hunyo, uminabot na sa 19 kaso kan leptospirosis. Ang sa idang nairehistro kung saan ang pinakaultimong biktima nagadan matapos maglala ang kondisyon asin magkaigwanin pulmonary hemorrhage. Sigon kay NKTI nephrologist Dr. Arlene Lamban Crozon, dakol na pasyente ang nagpapasiring sa ospital na igwa ng severe cases dahil daitulos nahihiling ang mga sintomas dahilan para maglala ini bago pa man magduman sa ospital. Kasabay sa mga nainot ng sintomas ang kalintura, pagkulog kan lawas asin pamumulakan mga mata. Pagirumdom kan mga otoridad na sagkod sa pupwede maglikay sa paglusong sa baha, lalo na kung may mga lugad, mantang dai malilikayan gumamit nin rubber shoes. Oras Pilipinas, mga tugang 7:28 nin pag-aaga. Baretang unyan mga tugang sa sports sa ibang nasyon, sabay si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Gadan ang walong katawo matapos na bumagsak ang sarong charter plane sa Western Alaska. Sigo sa Federal Aviation Administration, nahali sa Anchorage, Alaska, asin pasiring kuta sa Cape Newwenham ang Cessna 441 eroplano kan inibo minagsak. Sinabi ni Clint Johnson ang hepe kan National Transportation Safety Board kan Alaska Region na ang mga biktima pwesto ninduwang piloto asin anom na pasahero. Ang nasabing eroplano sarong civilian contracted flight na may kargang 8 tawo. Nagkapirang minuto na sana bago maglanding ang eroplano sa Cape Newwenham Airport na sarong Air Force airstrip kan biglain ning magkaaberya. Padagon sa pag-iimbestigaran kan mga autoridad ang kausa kan nasabing pagbagsak kan eroplano. Sa lado kan Karawato Sports, nagpuuna sa giraray kan sa iyang limitadong workout ang NBA star na si Jimmy Butler mantang nasa kasagsagan kan off-season. Presenteng nasa recovery stage ang Golden State Warriors forward matapos magsapal nin anterior cruciate ligament o ACL injury kan Enero 2026. Sa ngunyan, na ipang-clearance sa batikang forward para makapagpartisipar sa full contact practice kung kaya limitadong workout pa sana ang pwede sa iya. Kasabay sa mga nagigibong niya ni Butler, iyo nagkapirang serye kan light shooting asin stationary ball work, alagad an mga major hurdle workout siring man kan full sprinting asin contact drills iyo an masunod na sa schedule kan nasabing para kawata. Iyan ang detalyas kan Bareta sa lado kanibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Salamat, Nicole, sa mga baretang yan. Mientras tanto, Ruth Pakala sa kamugtakan kang panahon, hali dyan sa Pag-asa. Yes, maraming na pagkaaga sa mga pagdangog ka DCGB. Ini po ang latest update manungod sa panahon ngunyan na aldaw August 2022-2026. Southwest monsoon manggirari po ang nakaka-apekto sa northern at central Luzon. Intras ngunyan na aldaw
Ang buong probinsya po kang Kabikulan, generally fair weather kita, partly cloudy to cloudy, na minsan may mga pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdagul-dul-dulot lamang po ini kang mga localized thunderstorm. Maluya sa good sa moderatong dulos, halay sa timog sulyo pa ng mairal, na may banayad hanggang sa katamtamang paghukol kang kadagatan. Agot po kang temperatura tana sa 26 sa good 33 degrees Celsius. Nagsito po ang aldaw kasubagong alas 5:32 ng aga. Masol na po at yan na alas 6:03 ng hapon. Manungod po itong binabantayan tang bagyo sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Itong si Tropical Saudel kaso hapon ay typhoon na po siya ngunyan. Ang location niya as of 4 a.m. nasa 2,710 east of Northern Luzon. May maximum sustained wind siya ng 130 km per hour at 160 km per hour. Moving northwestward po siya sa bilis na 25 km per hour. So bagaman ini, posibleng maglaog sa northeastern boundary kang par, pero daiman po ini, less likelihood ini na makadirektang epekto sa kalupaan kang sa tuyang nasyon. Bagaman, niya na malaog na simana, pwede niyang hatakon uli ang habagat na pwede makapagpauran digdi sa western side kan sa tuyang nasyon maging sa Kabikulan. Good morning po, Sir Henry. Good morning, Miss Ruth Pacala from Pagasa. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, Jenny Balyaran, Nicole Ann Glorianes, and Shara Meleron. May ponsendong naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Radyo Klinika, susunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga, an hapon, mas